Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы уыд имплантологты 18-ӕм ӕппӕтуӕрӕсейон конгресс. Йӕ архайджытӕ ныхас кодтой, дӕндӕгты низты куыд хуыздӕр технологитӕм гӕсгӕ ис дзӕбӕхгӕнӕн, уый тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы фӕлтӕрдджындӕр дохтыртӕ ссыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ зонгӕ кодтой сӕ арӕхстдзинӕдтимӕ. Се хсӕн имплантологийы скъолайы разамонӕг, Уӕрӕсейы наукӕты академийы уӕнг Сергей Иванов, ортопед-хирург Алексей Бунев, профессор Юлия Семенова. Мадзалы архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ форумы базонӕн ис нырыккон имплантологийы ногдзинӕдтӕ. Технологитӕ ивынц алы аз дӕр. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ректор Олег Ремизов куыд бафиппайдта, афтӕмӕй дӕсны стоматологты ӕххуыс цыфӕнды регионы дӕр ахсджиаг фарста у. Цӕгат Ирыстоны дӕр кусынц ацы къабазы рӕзтыл, цӕмӕй адӕмӕн уа хӕрзхъӕд медицинон лӕггӕдтӕ. Фӕлӕ бирӕ специалистты дӕсныйад ӕмӕ фӕлтӕрддзинад хуыздӕрхъуаг сты. Зӕрдӕ дарӕн ис, конгрессы архайджытимӕ куыст сын кӕй фӕпайда уыдзӕн ӕмӕ дзы сӕхицӕн зонд кӕй рахӕсдзысты, ууыл. Махмӕ ӕрбацыдысты бирӕ зындгонд Уӕрӕсейы профессортӕ, фараст профессоры кафедрӕты сӕрдартӕ Мӕскуыйӕ ӕмӕ академик Иванов. Академик Иванов абон махӕн нӕ студенттӕн, дохтыртӕм Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ афтид ол Кавказӕй.